Yang murah tapi bukan murahan Sobat Angler, harga senar ini cuma 30 ribuan saja sudah dapat senar bunglon speckle sekeren ini. Senar bunglon ini sudah berkamuflase dengan air dan lumut, jadi cocok banget buat di segala medan. Mau dipakai di laut, di muara, di kolaman, apalagi di kolam tetangga, dijamin mantul, mantap betul. Dipastikan tidak mudah kusut dan tidak mudah keriting. Pokoknya senar ini keren banget Sobat Angler. Untuk detail ukurannya, senar ini mulai dari 0,12 sampai 0,50. Sobat Angler pilih saja sesuai selera lewat keranjang di pojok kiri bawah.